No na, rov qab los tsam duab los rau peb ib tsoom saib txhua txhua tus dua tsaus ntuj na, tsaus ntuj ces qhov no yog Koj Siab thiab me ntxhais peb os. Koj niam, zaum no koj yuav tau tsev nyob? Xyov tau los xyov tsis tau yom, rau qhov tias wb nyiaj los kuj tsis txaus thiab yom, ces kuj tsis paub tias xyov tau txog txij twg na. Ua mus seb tau li cas, tau li cas ces nyob li ntawd sib xawb mus ua ke li xwb tiag. Nyiaj yeej tsis tau txaus thiab os, yeej tshuav xwb xwb li. Yog tias nyiaj ntau txaus mas thaum yus kis laij nyiaj yeej tshaj ntau lawm mas yus ua mas nyuam qhuav rho xwb, tab sis mas muab nyiaj laij ces twb tsis tshua rho lub tsev los ho xav xav ua thiab ces thiaj li muab ua na. Ua txaus li cas los tso li ntawd ces hnub yus khwv tau nyiaj ces ho yus rov qab coj los ua dua ces thiaj tau tsev nyob. Ces muab hais kiag hais tias yeej khwv kawg nkaus thiab, thiaj tau ib qho tag los ib qho rov qab tuaj thiab. Yog muab lub neej yog nram ntej coj los hais xwb ces thaum Koj Siab nyuam qhuav sib yuav ces wb yeej txom txom nyem kawg, wb yeej tsis theem qhab yuav mus khaws khib nyiab noj, tab sis mas muab hais kiag tias yeej nyuaj heev, vim tias tsheb mos taus xais xwb los wb yeej tsis muaj yom, ces wb yuav mus ua zog puag nram nroog los wb tseem caij tsheb khiu taug kev, los cov tsheb duav xam taug kev thiab mus txog nrad los wb tseem nyaj ko taw mus nrhiav hoob xauj hoob thiaum hoob xauj mus nrhiav hauj lwm ua xwb ces muab hais kiag hais tias wb peem tau, qhov wb peem, qhov wb sib yuav mas yuav luag tau peb xyoos tab sis mas qhov wb peem kiag heev los no ces tej zaum yuav tau ib xyoos no thiab. Thaum lub sij hawm uas kuv mus kawm ntawv Kaus Lim no yom, ces kuv tus me ntxhais muaj ob hlis xwb ces kuv yeej ncaim ncaim mus tas li yeej los tsev thiab tab sis mas yeej los nyob ib thiv ob thiv xwb ces yus yeej rov qab mus na. Ces muab hais kiag tias yus yeej mus tas li tas li tas li xwb ces zoo nkaus yus lub neej kuj ib nyuag hloov me ntsis lawm. Ces uas txij kiag qhov uas peem heev heev es siv siv zog tshaj plaws ces tej zaum tau li tsib hlis yom, tau tsib hlis rau qhov rau hli no kiag lawm. Ces thaum wb yuav wb lub tsheb na yom, ntawd los rau qhov no ces tau rau hli thiab ne yom. Ces muab hais kiag tias yeej yog peem heev tshaj plaws li na. Ces nyuam qhuav zoo li no xwb, ces muab piv li lub neej yav tas los ces rau tam sim no ces muab hais kiag tias yus yeej khwv tshaj lawm, yus yeej nyob dawb xwb ntag tab sis mas yus txoj hauj lwm mus khwv khwv kawg nkaus thiab yeej khwv tsis tau so kiag thiab. Ces ntawm no yog peb pab me niam tub na, ces wb tus me ntxhais luaj no na, mus kev ua tau heev lawm. Ces tsam no tsaus ntuj thiab cov uas tij laug lawv ua tsev lawv kuj mus so noj hmo da dej tej tag thiab ces rov qab los tso wb lub tsev me ntsis ntawm no rau peb sawv daws ho tau saib dua ib zaug ntxiv thiab. Ces koj niam koj puas muaj tsis hais, koj puas muaj tsis hais rau daim video no? Koj puas muaj tsis hais? Tsis muaj li. Tau tsev lawm los tsis muaj tsis li los? Ua, dag dhau os. Tau tsev los tsis muaj tsis hais li na. Tau tsheb los tsis muaj tsis hais li thiab. Yus kuj ua tsaug rau wb txoj hmoo no, ua tsaug rau wb txoj hmoo tej zaum wb txoj hmoo kuj zoo thiab khwv thiab nce tes thiab. Ua tsaug muaj nej sawv daws kuj txhawb txhawb nqa wb yav tas los rau lub sij hawm tam sim no thiab yus tsis muaj ib lo lus ua tsaug rau sawv daws cov saib tam sim no li ntag. Dag tiag yom. Los tias yuav poj niam mos cov zoo no na. Tsis mos, yeej laus li si, kuv lus tsawg tsawg. Ces kuv mam hais ua tas Kab Siab los tau li qhov kuv hais ntawd yom. Yog wb txoj hmoo thiab ua tsaug rau nej tshaj plaws uas nej kuj cov cov wb los tab li thiab. Muab hais kiag tias wb los kuj zoo nkaus khwv qhov twg kuj tau qhov ntawd thiab ces ua tsaug rau nej tshaj plaws. Ces npaj no kuv rov qab los tsom qhia lub tsev lub ib zaug ntxiv rau peb na. Wb lub tsev no mas tej zaum nej kuj sawv daws yuav xav hais tias ua cas wb tsis nchuav ncej kom tag xwb es txhob yuav ncej no yom, tab sis mas muab hais kiag tias nyiaj tsis txaus thiab ces wb thiaj li yuav ncej yuav tom hab lawm, ces wb nchuav yog tsib tug xwb. Ua lub tsev yog 6 khuam 10 xwb na, qhov ntev yog 10, qhov luv yog 6. Ces ua peb hoob pw ho ib lub hoob nab nrog puab wb lub hoob txaj yom, ces kuv yuav rov qab tsom peb saib dua na, peb seb ua mus li cas. No yog cov ncej uas npaj na, cov txiag npaj yuav nchuav ncej. Cov tij laug lawv twb muab ntsia ntsia hlau zoo zoo na, ntsia ntsia hlau zoo zoo, Li no ces tag kis lawv yuav lawb, yuav pib nchuav ncej li lawm. Yuav pib nchuav ncej li lawm ces yeej npaj tiav tas li na. Ces npaj no ho cov hlau tom no thiab, cov hlau muab pav tom no ces yog cov taw ncej. Yus ua taw ncej hauv yeej ua loj tsawv thiab, ua loj tsawv no thiaj khov yom, vim tias wb qhov av no muag muag thiab na. Ces cov ncej uas yuav nram hab mas yog cov no na. Cov no yog cov ncej yuav nram hab, ntev yog 4 mev 5 yom, tuaj tsis tau tas, yog yuav cuaj tug tab sis mas lawv thauj tau tsib tug tuaj lawm ces tshuav plaub tug. Ces cov no yog ncej yuav na. Ncej yuav no los lawv yeej ua tau zoo thiab na, yeej ua tau zoo kawg nkaus li lawm. Ces yuav cuaj tus ncej, ho nchuav yog tsib tus. Ces ntawm qhov npau npau ntaub no ces yog xi mas na, yog xi mas. Ces cov no cov hlau nchuav cov taw ncej, ho cov hlau tug ncej kiag no mas lawv twb yeej pav tau tas thiab. Lawv twb yeej pav tau tag ko taw no tas thiab lauj lawv. Ces hlau mas yeej tsis tau txaus qees li thiab, yuav 20 txauj ntej, yuav siv mam ho rov qab yuav dua. Los seb qhov twg me ntxhais, thaij daim duab. Cas koj taug loj li? Nws yuav ua cas? Thaij duab no na. Los phob thaij daim duab no na. Tiv tov, ua tiv tov, ua tiv tov, ib, ob. Txhob koj na, txaj muag rau tais na, tsuag, tsuag, ib, ob. Txawm nyaum li. Nqa nws zoo mas, pais pais pais, pais os, meb pais os, meb pais os. Tag kis, tag kis rau. Qhov no, ntawm lub qhov ncej no los rau pem no, tshaj pem toj pem no, pem tus es ncej txho pem no na. Ncaj kiag pem tus ncej txho tsis txog pem no, ntawm lub pob zeb no xwb ntag lauj. Ntawm lub pob zeb ntawm no rau nram lub qhov ncej nram no na. Rau nram lub qhov ncej nram no. Ces 6 mev, ho ntawm lub qhov ncej no ho los mus rau tom lub qhov ncej uas ntoo txho khawb tom no no ces yog 10 mev na, yog 10 mev. Ces wb lub hoob nab ces yuav ua puab tom no los rau nram no thiab ze lub hoob nab loj nram zoov yom. Ces wb ua puab ib qho ntawm no tab sis mas thaum ua tau los seb zoo li cas. Tej zaum yus lam ua lam ua no los tej zaum kuj ua tsis tau raws yus siab xav thiab na yom. Ces txawm hais tias kuv tus niam tsev kaj siab wb txom nyem wb tsis muaj nyiaj ua kom zoo los thov nej ib tsoom saib nej ho txhob xav li cas thiab ha. Mam nqa, mam nqa. Ces kuv lub tsev mas, kuv lub ruv na, kuv lub ruv ces kuv yuav vov ib yam li uas kuv tij laug lub no, yuav vov ruv xab tais no xwb, lam vov ruv yam no xwb, tsis muaj nyiaj vov cov ruv zoo ces lam vov cov ruv no. Es ua ib hoob xev tawm nraum zoov no, ces hoob xev tawm nraum zoov no no ces ho muab ua hoob nab thiab hoob txaj pwm, ces ib qho mam kaum li qhov ntawd nyob no na. Ho qhov qab tsag nram no no mas lwm hnub no ces yuav yuav ob tug ncej los xeem es los tso kom ncaj lub qhov rooj no ces ua kom ua ib lub phaj yom, ces mam li nqes ntawd lawm tod rau tod es qhov tod lawm es mam nqes ua theem ntaiv ntawd lawm tod no na, tab sis mas tsis tau paub tias seb thaum ua tawm los zoo li cas yom. Ces kuj pib ua tsev na, kuj pib ua tsev thiab. Ces ua tsaug rau nej tshaj plaws uas muaj nej sawv daws ua lub dag lub zog loj rau kuv tus niam tsev kaj siab wb zoo li yav tas los. Thaum wb tej qhov twg wb tsis muaj los muaj nej sawv daws pab kuv tus niam tsev kaj siab wb los tas li. Ces thaum wb tau txais nej txoj kev pab ntawd lawm no los hauv kuv lub siab no yom, kuv yeej npaj raws hais tias txawm kuv tau nej txoj kev pab thiab nej tseem muab nyiaj rau kuv tus niam tsev kaj siab wb lawm los dhau qhov ntawd mus kuv yuav mus khwv. Kuv tsuas xav tau nej txoj kev pab thaum lub sij hawm uas kuv txom nyem heev na yom. Ces thaum lub sij hawm uas nej pab wb dhau qhov txom nyem heev ntawd lawm kuv dim tes kiag zoo li tias kuv mus kawm ntawv nej pab pab thiab na yom. Ces thaum yus dim tes lawm ces yus tseem mus khwv yom, tsis hais tias yuav tos nej txoj kev pab theem yus laus nej yuav cev rau yus noj, tsis yog li ntawd. Nej pab wb los yeej yog nej pab thaum lub sij hawm yus txom txom nyem heev na. Ces npaj no ces wb ho sawv tau thiab ho dhau kiag ntu uas thaum es kuv mus kawm ntawv thiab kuv tus niam tsev kaj siab es ho so me nyuam thiab no yom, dhau kiag ob ntu no ces ua rau kuv rov qab muaj sij hawm rov qab tau mus khwv nyiaj lawm. Thaum ntawd mas kuv yeej laj laj tos tshaj plaws hais tias ua li cas kuv pheej tsis txawj tag kuv li hauj lwm li, kuv yuav maj mus khwv nyiaj. Kuv pom kuv tej phooj ywg lawv mus khwv nyiaj ces zoo nkaus li lawv twb lub neej twb hloov deb lawm, ces kuv tseem mus kawm ntawv thiab ces kuv tseem nyob rau qhov qev nyiaj txais nyiaj rau ub rau no xwb. Ces muab hais kiag tias yeej nyuaj tshaj plaws li. Muab piav txog lub neej yav tas los xwb mas, lawv sawv daws, kuv lam piav ib qho me me, kuv yeej tsis tau yog ib tug neeg uas xam lej dhau mus lawm es yuav muab nyiaj txiag nplua nuj es yuav los qhia rau sawv daws, tab sis mas qhov no kuv lam qhia xwb, lam qhia rau hauv no es nej cov ua niam ua txiv sawv daws, cov phooj ywg nej ho mloog thiab, es ho muaj tej me tub ntxhais ntsuag los yog hais tias cov tub ntxhais hluas uas txom nyem tsis muaj niam tsis muaj txiv, muaj niam muaj txiv los yog lub neej txom nyem, mus tsis tau deb, yus tsis tau mus kawm ntawv siab, niam txiv xa yus mus kawm tsis tau tej qho uas kom yus xav kawm yom, ces yus txom txom nyem xwb na, ces yus yuav tsum rau rau siab nyiaj txiag tsis xaiv tswv. Yog hnub no yus xa tau nyiaj lawm yus yuav tsum sib siv zog xwb, siv zog tshaj plaws ces yus yeej yuav tsum tau yam yus ntshaw, txawm tsis tau kiag no los yeej tau me me na, 100 no ces yuav tsum tau li 60 rau qhov 70 lawm no na. Ces ua dab tsi los yus yuav tsum rau rau siab tshaj plaws. Yog hnub no yus tsis muaj noj ces tej zaum yus yeej tsis tau siv zog khwv, ho yog thaum yus yeej xav kom yus muaj noj muaj haus, muaj tsev nrog luag caij, muaj tsev nrog luag nyob ces yeej rau siab tshaj plaws. Hnub no yus peev dhau mus ib kauj ruam mas yus thiaj nkag siab hais tias, ua cas cov neeg muaj nyiaj lawv ho yuav muaj nyiaj ua luaj, yus tsis paub txog yom. Thaum lub sij hawm yus tseem txom nyem mas yus tsis nkag siab txog cov neeg muaj nyiaj na. Yus xav tias ua cas lawv nyob xwb lawv ho yuav muaj nyiaj ua luaj, tab sis tsis yog li ntawd, lawv tseem nyob los lawv txoj hauj lwm kev khwv nyiaj ntawm lawv mas ntau tshaj plaws thiab lawv khwv tshaj plaws li. Ntuj teb tag hmo yus twb pw lawm los lawv yeej tseem khwv lawv li, ib hmo ib hmo lawv twb tsis tau pw. Ces thaum kuv los nkag kiag es rau txoj hauj lwm kuv ua lawm no ces kuv mam nkag siab hais tias kuv no yog ib tug uas khwv tshaj plaws li thiab. Ib hmo no ces kuv tau pw me ntsis xwb thiab nruab hnub los twb tsis muab sawv pw tag nrho. Ces txhua txhua tus yus mam li muab saib raws uas tej neeg uas nrog yus nyob ua ke los no na yom, tus twg ib nyuag txom nyem zog yus no ces lawv yeej muaj sij hawm pw tshaj yus lawm, thiab lawv lub sij hawm mus khwv no ces lawv yeej khwv tsis npaum li yus thiab. Thaum yus ho ib nyuag kheev zog yus peem tsheej ib kauj ruam no los yus yeej khwv tshaj luag na. Ces rau rau siab na, ib tsoom hluas, cov tseem lub neej poob qab txom nyem, txhob mus nrog luag quav yeeb quav tshuaj, quav phaib, tws txiaj yuam pov, txhob mus quav qaib ncaws npas, txhob mus xyaum ua laib ua lees haus yeeb haus tshuaj. Yus txiav siab hlo, es yus rau rau siab rau yus lub hom phiaj, ib hnub twg tej zaum yus yeej yuav mus txog, luag ua tau ces yus yuav ua tau. Yus niam txiv txom nyem, yus lub neej yeej yuav tsum sawv tau, tab sis mas yuav qeeb zog rau yus. Cov neeg muaj nyiaj no mas niam txiv twb npaj tau tos luag tas lawm ces tej me tub me nyuam tej ntxhais loj tuaj ces lawv tsuas yog txhawb nqa kiag lawm xwb ces sawv daws lawv twb muaj nyiaj kiag lawm. Ho yus cov niam txiv yeej tsis tau npaj ib yam dab tsi tseg rau yus li no ces yus yuav sawv lig zog, tab sis mas tsis txhob qaug zog thiab rau rau siab, yam twg yus ntshaw lawm yeej meem siv zog, ib hnub twg tej zaum kuj yuav tau thiab. Es ua tsaug rau nej na, ua tsaug rau nej txhua txhua tus, nej cov ua niam ua txiv kwv tij sawv daws uas nej caum kuv tus neeg tsev kaj siab wb los tas li. Wb tso clip ces tu ncab tu ncua li lawm. Kuv lub siab mas wb los ua tsev no ces kuv yeej yuav yees tso rau peb saib tas li ib ntus ib ntus ib ntus ib ntus zuj zus li yom, tab sis ntu nyuam qhuav rub nrab es los no no ces khwv khwv tshaj plaws thiab yom, khwv khwv tshaj plaws thiab ces tsis tau so kiag li thiab ces thiaj li tsis tau los tsom duab yees duab rau peb sawv daws saib li. Ces hnub no ne ces yuav los ua tsev lawm mam ho los tsom rau peb saib. Qhov nej pom kuv laus no mas tiag tiag lawm, nyaj tej zaum yeej yus laus thiab tab sis tiag tiag lawm yeej yus khwv no ne, yus khwv thiab ces yeej tsis khoom los tu tej hwj txwv los tej plaub no los no ces yeej khwv thiab na. Pov tseg na, pov tseg rau hauv cov hauv. Ces tsaus ntuj lawm, tsaus ntuj thiab ces wb yuav mus rau tom tsev yuav mus npaj hmo tej noj thiab. Ces li ntawd na ib tsoom saib, tag kis mas ho rov qab tsom duab rau peb saib hais tias peb no yuav ua dab tsi txuas ntxiv thiab. Tag kis pab niag nchuav ncej tag ces Nyob tej zaum pab no yuav pib ko cov pob zeb dawb nram no lawm. Thiab li ntawd ua tsaug rau nej txhua txhua tus cov saib thiab thov nej ho txhob tso wb tes thiab nej yuav txhawb nqa thiab. Ua YouTube no ces tsis hais tias wb tsis nyiam, yeej nyiam tshaj plaws li tab sis mas ib qho tam sim no YouTube tseem yuav ntes mam li tau nyiaj thiab no ces kuv thiaj li huam txoj ua kom tau nyiaj ceev zog lawm. Es thov txim nej thiab tso video los tso tu ncab tu ncua thiab los thov nej ua siab ntev caum thiab kaj siab los tsis muaj txiv, kuv los tsis muaj txiv thiab yog ob tug ntxhais ntsuag tub ntsuag xwb thiab ces yeej tsis muaj tug yuav txhawb nqa yus lub neej lawm wb thiaj li tso qeeb zog los thov nej ho zam txim thiab nej txhob tso wb tseg thiab ho caum wb txuas no mus ntxiv tom ntej thiab lawm. Es ua tsaug ntau ntau, sib ntsib dua nawb.